Ok, hnub no yog hnub uas 10 hli vas thib 11 na, lub Friday na. Ces hnub no peb rov qab tuaj pw camping dua thiab na. Tiam sis mas lub week no no ces peb ua txawv na. Peb yeej tua nas thiab tua mos lwj thiab, thiab tsis tas li ntawd peb tua ib leeg ib tug npua loj loj no coj mus qha na, ua nqaij sawb ces peb tuaj rauv taws qha li no na, seb puas qab os. Kuv xav tias yuav tsum qab xwb xwb li na. Ces qhov no yuav thawj thawj cub xwb, ces tab tom qha li no na. Qhov kub hnyiab kuj thiab, kub hnyiab thiab ho thiaj tseem qhov tsis tau kub hnyiab no yeej tseem daj daj zoo zoo nkauj li no na. Ces peb yuav cov taws qhib coj los rauv tau ces muab qha li no xwb ces ntxim li yuav tsum qab qab xwb li ntag na. Ntsia na, seb na, hais kawg. Ces tag kis peb mam li mus tua mos lwj thiab seb puas tua, puas tau nqaij mos lwj los qha thiab. Yog tias tau nqaij mos lwj thiab mas ntsia haj yam haib na. Ces peb tua, peb khub niam txiv ces tua ib tug, ib leeg ib tug, tua ib leeg ib tug npua loj loj no tuaj qha hnub no rau lub weekend no mus tau noj. Ces cov sawb tav loj npaum li no thiab. Ces yav tas ces peb pheej mus tua tua los noj xwb tiam sis mas peb thiaj xav yog li peb twb noj noj li ntawd txaus txaus lawm ces peb mus tua coj los qha seb ho qab li cas no na. Ces peb thiaj li ua li ntawd ces peb thiaj li zaum no peb thiaj li tuaj qha rau lub weekend no. Kuv xav tias nyiaj qab xwb xwb los peb twb muab tua tas ces peb muab coj mus ua tej tug sawb li no tas lauj ces peb muab lam ntsev ib vij lawm lauj no ces peb mam li tuaj ces peb cia li coj tuaj qha li no xwb na ces kuv xav tias yuav tsum qab xwb xwb li na. Ces coj los qhia seb nej sawv daws cov nyiam nyiam noj nqaij na seb puas, nej xyuas ne seb nej puas ntxim li tias qab no na. Daj rhuv li thiab xwb os. Ces peb rau leej xwb, ces lub no los lub qha nqaij npua, ces lub tom no yog lub campsite sab tom no uas ci ci ntawm no, ces yog lub peb pw thiab peb ua noj ua haus sab tod. Rau qhov yog peb tsis ua li no no ces, tsis ua li no ces peb cov npua no, nqaij npua no ntau heev ces ntshe peb qha tsis tas na. Ces peb yuav tau xauj ib lub campsite no thiab coj los qha cov nqaij npua no es thiaj li tsim nyog na. Haib kawg. Ua li kuv ntsia tsuas qab xwb xwb li na. Ces peb yeej ua ntau ntau yam kom cov noj nqaij qha los tau noj, ho cov cia li nqaij npua nyoos li ntawd thiab uas cia li mus coj mus ua hauv xyaw zaub tej ntawd xwb los nws qhov muaj nws thiab na. Thiaj tau noj ntau yam. Ok, li ntawd xwb na. Ces tag kis yog tias ho tau hauj lwm tau muaj lwj tua nas li cas thiab no ces mam li thaij rau nej na. Ok. Ok, sib ntsib dua na.